Пӱӱл Тӧӧ пазының аал чӧбі республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы муниципалитеттер аразында иртірген «Чонға иң тузалығ проект» марығда аралазып, пастағы орынға турысхан. Олар «Музей — точка притяжения» проект хаҷанох тимнеп салғаннар. Пу чыл ол сағысты чуртасха кир саларға оң полды. Сыйыхха пирілген ахча хоза Асхыс аймааның 60 муң паза Тӧӧ пазы посёлоктың 150 муң салковай хорадалған. Пістің чыл пасталчатханда марығ полған прай муниципальный пӱдістер аразында. Ол марығ хоостыра 29 муниципальный пӱдіс чиңісчі пол парғаннар. Оларның аразында 14 миллион ахча ӱлел парған. Вершина Тӧӧ пазы пістің оларның чиңісчілерінің аразында пірсі. Пастағы орын алғаннар, 550 муң. Вот оларның проект полған, вот пу музейді налабызарға, чазабызарға. Пӱӱн кӧрчебіс, хайди проектті толдырғаннар, софинансирование хайди пирілген, кем хоза араласхан, вот ол андағ сыныхтығ тоғыстаң килдібіс. Проект хоостыра музейнің тастындағы кӧрімі хакас хоостығ паннодаң чазалған. Ол архитектурный материалдаң иділген. Хоосчы Сергей Тертышныйның сӧстерінең, ол сайалбин ӱр кізі харағын ӧріндірер. Анаң пасха ізік алыстырылған паза тура тастында хакас хоостарнаң чазалған одырҷахтар турғызылған. Тураның тастындағы кӧрімі аалҷыларны істінзер хығырча. Музейнең дее килген чонға кӧзітчең паза оларны таныстырҷаң кӧп хайхастығ экспонаттар пар. Посёлоктың музейі 1974 чылда тӧстелген, пис пӧліктіг. Геология залында аймах минераллар паза тимір рудалар кӧріп аларға чарир. Мындағ чыынды республикада пасха орында чоғыл. Пу музейде 5000 азыра кізі чыл сай килче. Пеер Тӧӧ пазынзар лыжниктер прай странанаң килчелер. 2000 азыра туристтер, лыжниктер пол парчалар. Аннаңар мындағ кічіҷек проекттер аалда, посёлокта чазапча, ноға чахсы. И пӱӱн ӧрінчем, что Тӧӧ пазында чахсы команда тоғынча, олар сынап уғаа прай чӱректең тоғыныстырлар. Аал чӧбінің пазы Галина Елистратова министр Михаил Побызаковха прай чуртағҷыларның адынаң сыйых иткен. Олар музей тастындағы панноның хоостарын алалынҷа чайап салғаннар. Полған на кізее андағ сувенир алып алар оңдай пар. Мында аалҷылар кӧп полча, хысхыда саналығ чӱгӱрҷең спортсменнер прай Россиядаң килчелер. Амды музейнің экспонаттарынаң танызып, тастында сомға суурынып, сыйыхха сувенир алып аларға чарир. Надежда Боргоякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.